Hak pokkir ro nei, dingi hiler bo nei. Ei iyeni hoide. Jar jongol. Ohur. Meginittuno gonna 2 ghonta adi ja pore. Indi Gongaram pollegoi. Indi 2-3 ghonta ada puribo. Iyen olode ekdom prottonto elaga. Jar jongol puri puri ejir ami ei. Iyan olode Samuksuri adam. Gongaram Naresuri, Samuksuri. Gongaram Naresuri, Samuksuri. Ode, ode. Toile iyan Naresuri so Samuksuri ai. Ode, ode. Gongaram Naresuri so. Te iyan khub prottonto onchol perinei eja pore, hintu ei adamot lumiligi sit bijegoi. Te idu dayok dayikagune milinei mili tractor aninei ani ei yegan happunni amare janeyon tara. Oh. Te iyan upasok hon salottun durinei tumi iyan prostuti loyo, iyan tumi luri hiyong tuliba gurinei? To, ei 22 sal porjonto, 22-23 sal porjonto loye de ai. Oh, toile iyan 25 salot iyan madi happo biret gurinei. Ode, ode. Iyan do prai diyani obo bana matto. Te mane tomar iyot agami 26 salo bidire hiyong tulibar ekkan aja ai o. Oh, oh, oh. Mane ekkan 26 salor bari jibo gelegoi tumi iyan tulo duriba ai. Oh. Accha. Boro jabo gelegoi mane sugno uno din holegi sokke arambo guribar ai. Ode, ode. Accha. Te idu adamot tumi hoi poribar ago se? 45, 46 poribar agi. Oh, balukko manuj agon. Te accha, thik age. Ami hiju iyen degei aro. Oh. Hiyongo simana olode indi jiddur song bui age, bui opar song, iyan baluddur age, ui je gaccho degor, prai se gaccho siddur obo. Ta indiyo ui du je gaj dega jai se oboladi simana iyan pugedi. Ar uttoredi. Ei uttoredi jiddur song tarum age bekkan hiyongo andare rageyon bili hodon. Birat eriye. Ar indiyo olode prai pujimedi. Pujimedi iyeno baluddur iyen age aro. Te idikke gurinei indi undi prai obogoi sale ei 50-60 ekor moto obo jaga sale. Anumanik, oi ni? Oh, toile iyot judi idikke guri tara tige rage paron, sob dik diyedi unnoyon obo, hiyongot, dhormo khetre, samajik khetreyo tara unnoyon guri paribak, judi dol porisalona gurile male. Te sinitte olode ei jagagan amattun je je tattun monot porer bili hodon. Te amaro gom lakke. Iyot olode dup dup gurinei prai je gacchun dega jai, gojjong gaj agon, bibinno bonojok gaj agon. Iyan songrokkito elaka ijebe rageyonne bodoi. Te siyan ikkunu bottomane hiyongo andare borebak tara, idikke guri lakke ai. Tractor ene olode ei adamot bohut bui tara bui habi rageyon tractor annoi. Sero hitte rini sele baj bon, gaj bon, hintu dol poribesh, song jaga age, hale nale age. Iyot Samuksuri anottun. Iyan main Samuksuri an do noi iyan o. Iyan Samuksuri soleyo. Suguno muguno din foundation majeleyo olode pani thai iyen. Ei iyot olode je buiyani age, iyot biret biret buyo maj neleyon tara. Ikkunu dan gurileyo dol oi. Te se ei tractor anibar agediyo tara bui goron, hintu mane tractor aninei aro bej bor bor guri buyo maj negeleyonne ai. Te ebabe gurinei ei indi pujimedi olode gele Miginit poregoi, ar indi pugedi gele Gongaram. Prai gonta, 2 gonta moto adi ja pore do hittinni, idikke gurinei. Iyan bohut ekkan protonto onchol oye. Hintu idu lumilegi jagani hub gom lage, sib bijegoi. Mane eto besi muro murinei bekkan olode iyot nalot peye. Gorani olode toledi. Iyen olode reserve ijebe rageyon idu adammiyuni. Sero hittey baj bon, ohur jar jongol. Ei idu Samuksuri bamot hiyong tulibak. Ei sidu jette.